Takipo. Ito naman ipo. Ikaw. Tika. Atapito. Very good. Galing nito. Ayan, okay. Next one naman natin. Takupe. O, sabihin nyo, takupe. O, isa-isa. Takupe. Go. Takupe. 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 Takaw. O, taga ka takaw, ha? O, takupe. Say takupe louder. Go. Takupe. O, tagal to. Tagal. Bigyan mo ng prize to. O, dahil dyan, galing-galing mo. Yung sahod ng clown, sa'yo na lang, ha? Ayan, okay. Okay, galing po niya, no? Sa'yo na yung sumagot ka rin ng ulam din. Okay. Next, ito naman pagkasabayin nyo lang. Tapiko, takupe!